أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ayrıntılar şöyledir. Burada şehit olan Müslümanların sayısı 2'dir. Halad bin Süveyd ve Hazreti Munzir. Banu Kureyza'da öldürülenlerin sayısı ilgili ihtilafdır diye yazılıdır. İbn-i İshak'a göre 600, bir rivayete göre 700, Süheyli'ye göre 800 ile 900, İmam Tirmizi ile Nasai 400 şavahçı yazdı. Bazı yerlerde 600 ile 700. Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh Sirat Hatımun Nebiyinde bu konuyla ilgili şöyle diyor. Aşağı yukarı 400 kişi o gün Sa'd Hazretleri'nin kararına gereği öldürüldü. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı emir ederek bunların defnedilmesini sağladı. İslam muhalifleri abartılı bir şekilde bu şayet söyleyerek İslam'a itiraz ederler ve Peygamber Efendimiz zalim olarak göstermeye çalışırlar. Halbuki hakikatler ve güvenilir tarihlere göre bu sayı 400'den fazla değildir. Onlar da şavahçidiler. Bundan dolayı bir evde hendek kazarak onlar defnedilebildi. Bu dönemde Seyyid-i Vakas ve bir Ahmedi bir yazardır. O da çok güzel bu konuyla ilgili yazmıştır. O şöyle diyor. Banu Kureyza'nın maktullarla ilgili bazı sorular var. Bu yazarın bazı sorular makuldur. Birincisi şöyle diyor. Hadis ve tarih onun rivayetleri zayıf olmaktan ve tenkitten müberra değildir. Onun için gözü kapalı bir şekilde bütün rivayetlere inanmak akıllı değildir. Sonra 600 öldüren kişi ve onunla çoluk çocuk sayarsak 5-6 bin kişi oluyor. Ve onlarla şöyle demek, onlara bir iple bağlanıp Medine'ye getirildi. Onların yemekleri falan sağlan. Bu kişilerin yemekleri sağlanması, hiçbirisini kaçmaya çalışmaması ve bir gece içinde Medine'nin bir çarşısında bunlar için bu 600 kişi için kabirler veya hendeklerin kazdırılması ve defnedilmesi ve sadece 2 kişinin hepsini öldürmesi, yani Hazreti Ali ve Hazreti Zübeyir'in
ve sonra Hazreti Ali ve Hazreti Zübeyir'in bundan hiç bahsetmemesi, sonra Buhari ve Müslim'in mektullardan sayısından bahsetmemesi, bunlar hepsi gösteriyor ki bu rivayetlerin yeniden gözden geçirilmesi lazım. O şöyle der, aslında bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile olan düşmanlıklarını, Yahudilerin düşmanlıklarını bunu abartarak anlatıldı. Şimdi Buhari'ye göre Hazreti Sa'd şöyle demişti ki bunların savaşçılar öldürülecek. Şimdi bundan meydana çıkarak bu şahreler ve şöyle anlamışlar ki her savaşa ehil olan herkes öldürülecek dedi. Ve buluğun ölçüsünü kendileri uydurdular ve dediler ki birileri orada görevlendirildi ve onlar herkesi kontrolden geçirdi ve kimin buluğa erip ermediğini onlar karar verdiler. Ama diğer araştırmacılar bu mukatılanın manasını sadece savaşa katılan erkekler aldılar ve bunların sayısı 20'den fazla değil. Hazır diyor ki bu daha da azaltı sayısını. Hazreti Mirza Beşir Ahmed Sahibi radıyallahu anh bu gazvede öldürenler hakkında şöyle diyor, gayrimüslimlere cevaplarken şöyle diyor, bu olayla ilgili bazı gayrimüslimler hiç yakışıksız bir şekilde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e saldırdılar ve 400 Yahudi ile ilgili Peygamber Efendimiz zalim karar söylediler. Zalim olduğunu söylediler. Halbuki İslam ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilgili bu devirdeki çok aydın batıl yazarlar da kendini kendilerini bundan yani bu itirazdan uzak duramamışlardır. Halbuki bu karar Sa'd bin Muaz'ın kararıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kararı değildi. Onun kararı olmayınca ona Peygamber Efendimiz'e itiraz edemezler. Ayrıca bu karar o dönemin olaylara göre hiç de yanlış değildi. Sa'd ilandan önce, bu kararın ilan etmeden önce o Hazreti Sa'd Peygamber Efendimiz herkesten söz almış, Peygamber Efendimiz söz almıştı bu uygulanacağına dair. Söz almıştı ki buna uygulanacak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Sa'd karar verdikten sonra, hakim olarak karar verdikten sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuyla bir ilişkisi kalmıyor. Onun işi sadece bir devlet başkan olarak onun kararını uygulatmaktı. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bunun rahmet ve şefkatin en güzel örneği olarak uygulattı. Bu o neydi? Onların hepsi için, onların kalma, barınma için en güzel şekilde bunu ayarladı. Ve bu karar tenfiz edilirken öyle bir şekilde yaptı ki bunları
onlar en az aç çektirecek şekilde bunu yaptırdı, uygulattı. Mesela dedi ki birinin önünde öbürü öldürülmeyecektir ve birisi oraya yani öldürülen yere maktula getirilince kadar öldürülme yere getirilene kadar o bilmiyordu nereye götürüldüğünü. Eğer birisi af dilediyse onu affetti. Hatta onların sadece affetmek kalmayıp onların çoluğu çocuğunu ve mal mülkünü de geri verdi. Bundan daha ziyade şefkat örneği ne olabilir? Bu böylece Peygamber Efendimiz'e hiç itiraz edilemez. Tersine bu onun cüce ahlakının bir örneğiydi. Asıl karara gelince biz bunda hiçbir zulüm yoktur. Adına ve insafa göre karar verilmişti Hazreti Sa'd. Banu Kurayza'nın suçu neydi ve hangi olaylardan dolayı bu karar alındı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiğinde o zaman Yahudilerin 3 kabilesi vardı Medine'de. Banu Kaynuka, Banu Nazir ve Banu Kurayza. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretten hemen sonra onu yaptı ilk siyasi olay. O bunları hepsini topladı, bütün kabile reislerini ve onlarla bir barış antlaşması imzaladı. Bu antlaşmaya göre Müslümanlar ve Yahudiler barış içinde Medine'de yaşayacaklar ve dost olacaklar ve birbirinin düşmanına yardım etmeyeceklerdi. Ne de onlarla bir ilişki kuracaklardı. Ve dışarıdan herhangi birisi Medine'ye saldırırsa hepsi bir araya gelip onlara karşı duracaklar. Eğer herhangi bir grup veya kabile bu antlaşmayı bozarsa diğerleri ona karşı savaşma hakkına sahiptirler. Ve bütün meseleler Peygamber Efendimiz'e getirilecek ve onun kararı son karar olacaktır. Ancak her mezhebe göre ve dine göre mesela Yahudilerin dinine göre veya her grubun dinine göre ve şeriatine göre karar verilecek. Bu konuda Yahudiler nasıl davrandı? Soru budur. İlk olarak Banu Kaynuka onları bunu bozdular. Müslümanlara savaşın temelini attılar. Sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başkanlık durumunu kibirli bir şekilde reddettiler. Sonra onlar mağlup olduklarında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onları affetti. Ve Banu Kaynuka'yı oradan dedi ki onlar oradan gitsinler çünkü Medine'nin barış ve huzur bozulmasın. Nitekim bu Banu Kaynuka'nın kabile mensupları barış içinde başka bir yere gittiler, yerleştiler. Ama diğer iki kabile bundan ders alacaklar yerde daha çok onlar cesaretlendiler. Ve Banu Nazir isyan etti. Ka'b bin Eşref onun reisiydi. O Kureyş ve diğer Arap kabileleriyle Müslümanlar aleyhinde çalıştı. Ve oradaki vahşileri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiram aleyhine kışkırttı. Ve
şiirler söyledi. और मुसलमानों के खिलाफ ऐसे ऐसे इश्तिहार Barış bozan şiirler söyledi. कि जिनसे मुल्क में मुसलमानों के लिए Sonra bu सूरत हाल पैदा हो गई। bedbaht फिर इस बदबख्त ने Müslüman kadınlarla alay etti. अशार में Peygamber Efendimiz'i öldürmeye kalkıştı. और बिलाखिर आ हजरत सल्लल्लाहु Nitekim Peygamber Efendimiz'in emriyle bu kişi ortadan kaldırıldı. अलैहि वसल्लम के हुक्म से ये शख्स अपने कैफरे किरदार को पहुंचा तो उसका कबीला यकजा Ve onun kabilesi Müslümanlar aleyhinde hep çalıştı. मुसलमानों के खिलाफ Ve Peygamber Efendimiz'i öldürmek istediler. आखिर सारे कबीले ने मिलकर आ हजरत Ve वसल्लम के कत्ल her ne olursa olsun Peygamber Efendimiz mutlaka öldürülecek diye karar verdiler. कि जिस तरह भी हो आपको जिंदा न छोड़ जाए। हालांकि पहले मुआहदे में ये सब शामिल थे कि अगर कोई गलत करे Bunların planlar, entrikalar ortaya çıkınca और जब इनके खूनी इरादों का इल्म Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने onları ceza vermek istediğinde onlar savaşmaya hazırlandılar. तो नहायत मगरूराना अंदाज में मुसलमानों के साथ जंग करने को तैयार हो गए और इस जंग में Banu उनकी इयानत की। Banu Kureyza da onlar desteklediler. Ancak कुरैज़ा ने इयानत भी की, उन्होंने भी मुआहदा तोड़ा। Banu Nazir yenilgi öğrenince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Banu Kureyza'yı affetti. वजीर के साथ शामिल हो गए थे आपने बनु कुरैज़ा Ve Banu Nazir'i Medine'yi barış içinde terk etmeye emretti. अमान के साथ चले Ancak silahlarını geri yanlarına götüremezler dedi. कि उन्हें उनके असला साथ ले जाने की इजाज़त नहीं दी। मगर इससे Ama Medine dışına çıkınca onlar reisleri bütün Arapistan'ı gezdiler ve oradakileri Müslümanlar arasında kışkırttılar. खतरनाक तौर पर इश्तियाल देकर Ve herkesten söz aldılar. लश्कर मदीना पर चढ़ा İslam'ı mutlaka yok edilecektir diye söz aldılar herkesten. नाबूद ना कर लेंगे, वापस नहीं जाएंगे। ऐसे खतरनाक İşte benim bu söylediklerim जिसका एक मुख्तसर खाका बयान हुआ है। bu olayların özüdür. Ama Banu Kureyza ne yaptılar? कुरैज़ा ने क्या किया और ये कबीला वो Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu kabileyi Banu Nazir'le işbirliği yaptığı halde affetmişti. आन सल्लम ने तो इनसे एहसान का सलूक किया था बनु कुरैज़ा से। और फिर दूसरा एहसान इन पर आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये था कि बावजूद Onları कि वो आ bu kabile yani Banu Kureyza, Banu Nazir'den hicretten önce daha aşağı seviyedeki bir kabile sayılırdı. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlar eşit her kabile eşit seviyeye getirdi. यानी अगर बनु नज़ीर का कोई आदमी Mesela बनु कुरैज़ा के हाथ से कत्ल Banu Nazir'in bir kabilesi birisi öldürülüyorsa mutlaka kısas alınırdı. लेकिन अगर बनु कुरैज़ा Ama Banu Kureyza'dan birisi öldürülürse sadece diyetin ödenmesi yeterli zannediliyordu. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Banu Kureyza'yı da diğer vatandaşlarla eşit tuttu. Bu kadar iyiliğe rağmen, bu kadar büyük ihsana rağmen Banu Kureyza मगर बावजूद इन अजीम शान एहसानों के arkadan फिर भी गद्दारी hançer vurdu. और गद्दारी भी ऐसे नाजुक वक्त में Banu Kenka örneği onların gözünün önündeydi ama onlar istifade etmediler bundan. की मिसाल उनके सामने थी, उन्होंने इससे फायदा नहीं उठाया। बनु नज़ीर Onların उनकी आंखों के सामने हुआ था। yaptıkları neydi? Kendi antlaşmalarını hiçe saymak. किया कि अपने मुआहदे को बलाए ताक रखकर और आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहसानात Müslümanlar 3000 Müslüman tamamıyla yardımsızken ve çaresizken की हालत में कुफार के 10-15 हज़ार जर्रार और खूंखार yani Ahzab savaşı esnasında और अपनी बेचारगी को देख bunlar मुंह को आ रहे थे kalelerine çıktılar और मौत उन्हें अपने सामने दिखाई देती थी। ve yalnız olan Müslüman kadınlar ve çocuklarına saldırdılar. Arkalarından saldırdılar. और मुसलमानों के इतिहाद से मुनहरिफ हो गए।
Ve bunun asıl gayesi İslam ve Peygamber İslam'ı yok etmekti. इसका असल रसूल इस्लाम और बानी इस्लाम को निस्त व नबूद करना था। O İslam peygamberi ki इस्लाम को इसका मदीना में आने के बाद o Medine gelir gelmez bunları kendilerine dost edinmişti ve onlarla antlaşma yapmıştı. ये गौर करने वाली बात है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Ama अपना दोस्त और मुआहिद बनाया। ve Yahudiler bunu kabul etmişlerdi. यहूद का पहला काम ये था, Devlet başkan olarak kabul etmişlerdi. मुआहिद मानकर उन्होंने मान भी लिया और अपनी जमहूरियत Bu durum böyleyken अंदरूनी हालात onların yaptıkları bu sadece bir antlaşma bozmak değildi. Bu isyan çıkarmaktı. बगावत का भी रंग रखता था और बगावत Ve Müslümanların canlar ve onurlar tamamıyla tehlikeye atılmıştı ve onları yok olabilirdi. खात्मा था। बस बनु कुरैज़ा İşte onlar böylece antlaşma bozmayı ve ihsanı hiçe saymayı hiçe saydılar. और गद्दारी के मुर्तकिब हुए Ve onların bu suçlar और अक़दाम कत्ल के मुर्तकिब हुए। bu suçlar çok korkunçtu. Ve dünyadaki tarafsız और दुनिया की कोई her adalet उनके मुकदमे में hiçbir adalet onları affedemezdi. नहीं पा सकती। Yani bundan başka bir ceza ne olabilirdi? साथ में उनकी सजा सिवाय इसके क्या हो Uç ceza mümkündü. दी गई। जाहिर है Medine'de onları tutmak, esir tutmak अव्वल ये, veya onları oradan çıkarmak. दूसरे जलावतनी जैसा कि बनु कैन Üçüncü onların savaşlarını esir tutmak. को कत्ल और बाकी O döneme göre अब इंसाफ के साथ गौर करो कि इस Müslümanları düşman bir milleti o kendi şehrinde tutmak bu kolay değildi. Çünkü hapishaneler yoktu ki belli bir yerde tutulabilsinler. Bu çok tehlikeliydi. के साथ ही कैदियों की रिहाइश और फराग Ayrıca onların yükünü kaldıramazlardı. Hapishaneleri yoktu. हरगिज़ ताकत नहीं थी। Ve दूसरे उस जमाने में esirler ailelerde dağıtılırdı. और कैदियों के मुतल्लिक Orada onlar özgürdüler. कौम के आदमियों में तकसीम कर दिए जाते। Böyle bir durumda böylesine tehlikeli bir kabilenin Medine'de kalması çok अपने अंदर çok neticesi çok korkunç olurdu. और अगर बनु कुरैज़ा पर यह फैसला जारी किया जाता तो यकीनन उसके माने ये होते कि फितना अंगेज़ी और मुफसदा परदादी Onları kendi yaramazlıklarında daha da artacaklardı. तो उनको वही आज़ादी हासिल रहती जो पहले Sonra Müslümanlar अखराजात की जिम्मेदारी मुसलमानों पर Müslümanlar onlar yeme içmeden sorumlu olacaklardı. Onlar kendi cebinden yiyip içip Müslümanları öldürüyorlardı. Şimdi ne olacaktı? Müslümanların elinden cebinden yiyip onları öldüreceklerdi. मुसलमानों को खाते और जिनके पास अपने खाने के लिए भी पैसे नहीं थे और गला भी मुसलमानों का काटते। साजिशें तो उन्होंने करनी थी और मुसलमान Onlar घरों में उनके साथ मखलूत होकर diğer tehlikeleri de yaratacaklardı. दूसरे खतरात हो सकते थे वो मजीद बना। Bu durumda मतलब वज़ीर इंसान देखते हैं कि अंदरूनी हालात में hiçbir akıllı जो है मैं नहीं समझता böyle bir karar vermezdi. मुसलमान शख्स ये राय रख सकता है कि उनको कुरैज़ा को ये सजा दी जा सकती थी कि उनको वहाँ रखा जाए। İkincisi अब रही दूसरी सजा यानी oradan kovmaktı, çıkarmaktı. बेशक इस ज़माने के लिहाज से दुश्मन के Ancak Beni Nazir'in तरीक समझी जाती थी। नज़ीर की जलावतनी का da bu uygulanmıştı. कि कम अज़ Ama bu da tecrübe gösteriyordu ki bu da çok tehlikelidir bunun sonuçları da. यानी यहूद को मदीना से बाहर निकल जाने की इजाज़त दे देना Bu ne demekti ki eğer bu böyle bir karar alınsaydı o zaman Müslüman düşmanları bir araya geleceklerdi ve sayıca da çoğalacaklardı. ऐसे लोग जा मिलें जो अपने Ve onlar entrikalarından İslam ve Müslümanlara zarar vereceklerdi. और साजिशी कार्रवाइयों की वजह से
tarihten anlaşıldığı gibi इस्लाम तहरीक के लीडर बनने के लिए Banu Kureyza diğer kabilelerden çok daha ilerideydi İslam düşmanlığında. सारे कबाइल में से बनु कुरैजा अपनी दावत में बढ़े हुए थे। Nitekim onlara Medine'den kovulmaları çok daha tehlikeli olabilirdi. जो बनु नज़ीर ने गज़वा अज़ाब को बर्पा करने के लिए Müslümanlar bunu yapsalardı, मुस्लिम पैदा किए, और अगर मुसलमान ऐसा Müslüman bunu yapsalardı o zamanın durumuna göre bu bir intihar demekti. हरगिज़ खुदकुशी से कम न होता। मगर क्या दुनिया के Yani hangi millet, hangi akıl millet düşmanı hayata kalsın diye kendisini intihara sevk edebilir? अगर नहीं तो यकीन मुसलमान भी इस वजह से ज़ेर इल्ज़ाम नहीं समझे। İşte bu ilk iki ceza imkansızdı. रज़ा को ज़िंदा रखने के लिए खुदकुशी क्यों नहीं की? Bunlardan birisini seçmek kendi kendine intihar etmek demekti. से किसी को इख्तियार करना अपने आप Şimdi üçüncü ceza için sadece mümkündü. रास्ता खुला था जो इख्तियार किया गया। Bu बेशक अपनी ज़ात Saad'ın kararıydı सख्त फैसला था, ve insan fıtratı tabi bundan biraz üzülüyor. सवाल ये है Ancak इसके बगैर कोई और रास्ता खुला था? bir cerrah hastaya ameliyatını geçirdiği zaman, onun ayağını kestiği zaman, bacağını kestiği zaman या किसी और उज़्व को जिस्म से अलग कर देने पर मजबूर हो जाता है, तो हर शरीफ इंसान के दिल को सदमा o bunu mecburen yapar. O böyle bir durumda onun bu kararı çok uygun bir karardır. Bunu हिस्से की कुर्बानी से ज़्यादा कीमती चीज़ को बचा लिया। Banu Kureyza ile ilgili Hazreti Saad'ın kararı साद का फैसला ciddi bir karardı ve bunsuz başka bir çare yoktu. जिसके बगैर कोई चारा, Bundan dolayı यही वजह है कि मार्गुलिस जैसा मौरख भी जो हरगिज़ इस्लाम के दोस्तों में से नहीं है और batıl bir yazar Hazreti Saad'ın kararını çaresizlik içinde verilen Margulis diyor ki şöyle diyor. Gazva मार्गुलिस Ahzab, लिखते हैं Hendek Savaş. गज़वा अहज़ाब का हमला जिसके मुतल्लिक Onunla ilgili Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyordu ki bu sadece ilahi कि वो महज खुदाई तसर्रुफात के tasarruf वो बनु नज़ीर ही की इश्तियाल अंगेज़ को ile kazanılan bir savaştı. कम अज़ कम ये समझा जाता था कि वो इनकी कोशिशों का नतीजा है। Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Banu Nuzayre sadece oradan Medine'den çıkarmıştı. तरह किया था। अब सवाल ये था कि क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Nitekim eğer Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Banu Kurayza de oradan sadece kovsaydı Medine'den, और ताकत में इजाफा bu kendi düşmanlarının sayısını artırmak demekti. नहीं रहने दी जा सकती थी, जिसने इस तरह बरमला तौर पर हमला Bu Medine'yi bir korumaz duruma düşürürdü. गैर Bundan dolayı onların öldürülmesi başka bir çare yoktu. फैसले के बगैर चारा न था कि उनके कत्ल का हुक्म दिया जाता। Sonra bunu da bilinmeli. फिर ये बात भी खसूसियत के Banu Kurayza sadece Peygamber Efendimiz'in halifler sadece değildi. के सिर्फ हलीफ और मुआहिद Onlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'la anlaşma yaparak onun iktidarını kabul etmişlerdi. की हुकूमत को तस्लीम कर चुके थे, या कम अज़ कम आपकी सॉवरेंटी İşte कबूल किया था। onlar बस इनकी हैसियत सिर्फ एक bunu yapmakla sadece बल्कि वो यकीनन बागी भी onlar bunu yapmakla aslında isyan çıkardılar ve isyancının cezası özellikle savaş döneminde अगर बागी bundan başka yoktur. दी जाए तो निज़ाम हुकूमत बिल्कुल टूट जाता है और शरी और मुफ्सद Onların bu böyle insanların tutumu barış ve huzur tamamıyla ortadan kaldırır ve böyle isyancıları merhamet etmek aslında ülkeye ve topluluğa büyük zulümdür.
Bundan dolayı bütün medeni hükümetler böyle isyancılar ister erkek ister kadın olsun öldürürler. ऐसे बागियों को ख्वाब Ama hiç kimse buna itiraz etmez. कत्ल की सजा देती चली आई है। Saad radıyallahu anh'ın kararı tamamıyla adaletliydi. को मुनसिफाना और अदल व इंसाफ के कवायद के मुताबिक बिल्कुल मुताबिक था। Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söz verdiği için bu karara müdahale edemezdi. अहम के पहलू को काम में नहीं ला सकते थे सिवाय अफराद के, So, और इसके लिए आपने हर मुमकिन कोशिश की। bir tek istisna vardı. O da Peygamber Efendimiz devlet başkanı olarak eğer Yahudiler ondan af dileselerdi o affedebilirdi. पहले वादा ले लिया था Ama onlar कि यहूद ने ama bunu Yahudiler yapmadılar. Önce kendisini hakim olarak kabul etmediler. Sonra da suçlarından pişmanlığını da bildirmediler. अपने जुर्म पर नदामत Böyle insanları affetmek büyük bir siyasi hata olurdu. सियासी तौर पर Başka bir şey de önemlidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Yahudiler arasında olan antlaşma gereği यहाँ इब्तदा में हुआ था। उसकी शराइत में से एक शर्त ये भी थी o zaman Yahudilerle ilgili bir sorun olursa kendi şeriatlerine göre karar verilecektir. चुनाचे तारीख से पता लगता है Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her zaman onların şeriatine göre karar verirdi. हमेशा यहूद के मुतल्लिक़ Tevrat'a baktığımızda मूसवी के मुताबिक फैसला orada bu tür suçların cezası पर निगाह डालते हैं तो वहाँ इस किस्म के जराइम की सजा aynı Sa'd bin Muaz'ın verdiği cezadır. लिखी हुई पाते हैं जो साद बिन मुआज ने बनु कुरैज़ा Tevrat'a göre sen bir şehre yakın savaşçına geldiğinde onlara barışı mesaj ilet. पहले इसे सुलह का पैगाम कर Eğer onlar यूँ होगा कि kapı açarlarsa o zaman दे के सुलह onların bütün और दरवाज़ा तेरे लिए sana hırac verecekler. शहर में पाई जावे Ama seninle savaşırlarsa और तेरी खिदमत करेगी और अगर वो ve sen ना करे बल्कि तो orayı ele geçirdiğinde कर और जब खुदावंद onların her erkeğini उसे तेरे öldür. तो वहाँ के हर एक मर्द को तलवार की धार Kız, erkek çocuklar ve onların hayvanlarını मवाशी को और जो कुछ इस शहर में हो ve onları sen götür. अपने लिए ले ले। इस्तिस्ना बाब 20 में दर्ज है। İşte bu uygulanan bir emirdi Yahudi şeriatinde. महज İsrailoğullar hep bunu uygulamışlardı. इस पर कभी अमल ना किया गया हो बल्कि बनु इसराइल का हमेशा इस पर अमल रहा है और यहूद Nitekim ये हमेशा इसी असल के मतहत तस्फिया पाते रहे हैं। चुनांचे मिसाल के तौर İsrailoğullar Medyanilerle यानी बनु इसराइल ने यानियों से savaştıklarında onların bütün erkeklerini öldürdüler. मूसा को फरमाया था और सारे मर्दों को कत्ल किया और उन्होंने इन मकतूलों के सिवा इवी और रकम और सूर को Ve onların krallarını öldürdüler. रिबा को Onların oğullarını da बादशाह थे जान से मारा और onların kadınlar ve çocuklarını esir aldılar और बनी इसराइल ने ve bütün mallarını ele geçirdiler. और उनके मवाशी और भेड़ बकरी Ve और माल और असबाब bütün लूट लिया esirlerini ve hayvanlarını alıp और सारे असीर इंसान और हैवान लिए और वे कैदी और गनीमत और लूट मूसा और अलियाज़ Moab'ın बनी इसराइल की सारी जमात yanında खेमा गांव में मुआब के मैदानों में onları o esir alıp tuttular. मुकाबिल है। Sayılar kitabından alınmış bu. Hazreti İsa da İsrailoğullarındandı. हज़रत मसीह नासरी O kendi hayatında ona bir iktidar nasip olmadı. Ne böyle olaylarla karşılaşabildi. हुकूमत नसीब नहीं हुई उन्हें और ना जंग Ama onun bazı cümlelerinden तरीके अमल ज़ाहिर हो सकता
onun düşünceleri anlaşılıyor. O düşmanlarına şöyle diyor: ey yılanlar, ey yılan yavruları, cehennemin cezasından nasıl kurtulacaksınız? Yani siz zehirli yılan olup nasıl kurtulabilirsiniz cehennemden? Cehennemden korkarak, bende güç yok ama siz cehennemden korkarak kendi entrikalardan vazgeçin. Ancak Hazreti İsa Aleyhisselam'dan sonra ona iman edenler iktidara geldiklerinde onlar bu tür insanları zehirli yılan kabul ederek onları helak etmekte hiç geri kalmadılar. Nitekim Hristiyan milletlerin tarihi bu türlü olaylarla doludur. Hazreti Sa'd'ın kararı sert birileri kabul etse bile ama insaflı ve adaletli bir karar idi. Çünkü Müslümanların korunma söz konusuydu. Ve bu karar Yahud şeriatının tamamıyla uygundu. Müslümanlar antlaşma gereği de bu Yahud şeriatine göre karar vermek zorunda idiler. Ve bu kararın eğer bir sorumlusu varsa o Hazreti Sa'd'dir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun hiçbir ilgisi yoktur. O sadece bir devlet başkanı olarak bunun tenfizinden sorumludur. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam. O da bu tenfiz ederken çok şefkatli bir şekilde ve en güzel örnek olabilecek şekilde bunun tenfizini yaptırdı. İşte bu itirazların cevabı budur. Bunun neticesinde bizim de bazı gençler böyle düşüncelere kapılabiliyorlar. Bunun bahane ederek bazıları diyorlar ki Filistinlilere aleyhinde olan da aynen bu doğrudur. Halbuki her ikisi arasında bir benzerlik yok. O durumu bugünkü durum arasında hiçbir benzerlik yoktur. İşte bu aslında Müslümanların suçudur. Onların kendi menfaatleri için İslam'ın heybetini yok ettiler. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu fela mudille lehu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر